Sut i fod o hyd i lyfr ar y silff? Bydd y fideo hon yn dangos i chi sut i fod o hyd i lyfr ar y silff yn y llyfrgelch. Chwiliwch Find It, peiriant chwilio llyfrgelch PDC, gan ddefnyddio'r teitl llyfr, awdur neu allweddau'r a dewiswch opsiwn chwilio'r llyfrgelch. Yn y fideo hwn, rydym yn chwilio Find It am y llyfr Coaching in Professional Contexts. Ar y restr canlyniadau sy'n ymddangos ar ôl i chi chwilio Find It, dewiswch deitl y llyfr a mae gennych ddiddordeb ynddo. Efallai y bydd mwy nag un fersiwn o'r llyfr, felly dewiswch deitl y llyfr rydych chi am fod o hyd iddo ar y silff i weld gwybodaeth belchach. Ar dudalen manylion y llyfr, sgroliwch i lawr y dudalen i weld ble'r mae'r llyfr. Fe welwch bocs yn restru llyfrgelchoedd campws lle mae'r llyfr wedi'i leoli. I weld pa lyfrau sydd ar gael mewn llyfrgelch campws penodol, dewiswch enw'r llyfrgelch campws. Bydd gwybodaeth y llyfrgelch campws yn dangos i chi ble'r cedwir copiau o'r llyfr ac a ydyn nhw ar gael i'w benthyg. Gwnewch nodyn o'r silff. Mae'r marc silff yn y bocs sy'n cynnwys enw'r llyfrgelch campws uwch ben o restr y gopiau sydd wedi'i lleoli yn y llyfrgelch. Bydd yn cynnwys o leiaf 3 rhif ac yna tair llythyren. Mae'r marc silff yn dweud o'r foch ble'r i fod o hyd i'r llyfr ar y silff. Trefnir y llyfrau ar y silffoedd y llyfrgelch yn ôl rhif, gyda phob rhif yn cynrychioli maes pwnc gwahanol. Y tair llythyren sy'n dilyn y rhif fydd nailch ar y tair llythyren gyntaf enw teulu'r awdur neu'r teitl. Arddangosir ystod o farciau silff ym mob set o silffoedd llyfrau. Ar ddiwedd pob set o silffoedd yn y llyfrgelch a maent yn dweud o'r fach pa'r farciau silff sydd i'w cael yn y set honno o silffoedd llyfrau. Dachlenir pob set o silffoedd llyfrau fel tudalen llyfr o'r dop i'r gwaelod, o'r chwith i'r dde. Mae'r llun hwn o rai silffoedd llyfrau yn defnyddio siffi melyn i nodi sut i ddallen y silffoedd llyfrau. I fod o hyd i'r marc silff rydych chi'n edrych amdano, edrychwch ar waelod meingefn y llyfrau ar gyfer y marc silff a dilynwch y dilyniant rhif. I fod o hyd i 658.3124 COA, byddai hynny'n golygu chwilio a 658, 658.3, 658.31, 658.312, 658.324 ac yna COA, y tair llythyren sy'n dilyn 658.312. Yna, dylech allu dod o hyd i'r llyfr hwn ar y silffoedd a llyfrau eraill ar y un pwnc.
Os oes angen cymwth pelchach arnoch, cyswllt.